Subota. Molila sam anđele da te više ne vidim. Ljubica Vraneš. Tebe nema života, nema ljubavi. Ja vidim tvoje suze Dragoljub Bajić. kada iza osmeha se kriješ. Tu se šeće Gostuju Spomenka Rajković i Vanja Nešković. djevojče. Rane, rane moje teške rane, kako da prebolim. Tamo gde Predstavlja se mlada Slobodanka Radovanović. Podrška emisiji Veliki tamburaški orkestar RTV-a i Aleksandar Duin orkestra. Prijatelji zauvek. Subota 22:30. Prvi program RTV-a.